Kenapa? Dalam 2 tahun terakhir, hampir setiap hari ada pembantaian terhadap orang Palestina di Gaza. Puluhan, bahkan mungkin ratusan ribu nyawa udah melayang. Hampir semua rumah sakit di Gaza udah rata sama tanah dan seluruh kampus rusak. Tapi kenapa? Kenapa meski udah berlangsung selama puluhan tahun, serangan masih belum berhenti? Pengusiran besar-besaran warga asli Palestina dari tanah mereka udah terjadi 2 kali, dan banyak ahli yang bilang kalau sekarang bakal ada yang ketiga. Gencatan senjata yang katanya jadi pintu damai, nyatanya nggak pernah benar-benar ngantiin tank, rudal, dan bom Israel ke Palestina. Apakah benar ini semua sebatas soal agama, atau tentang kekuasaan, atau soal lahan, dan kenapa sebenarnya Israel terus-terusan menyerang Palestina? Ternyata ada satu alasan yang lebih nggak terduga yang bikin serangan Israel ke Palestina seolah jadi nggak ada ujungnya. Makanya ayo kita lihat ke tahun segini, ketika perusahaan pertahanan asal Israel ini ikut pameran teknologi udara terbesar di dunia. Pameran ini biasanya didatengin berbagai negara dan bisnis buat mamerin dan ngejualin teknologi militer udara mereka. Tapi perusahaan tadi bukan lagi ngepromosin pesawat penumpang, apalagi ngepromosin teknologi penyelamat kecelakaan pesawat, tapi mereka lagi promosiin drone pembunuh. Itu aja udah bikin merinding. Tapi kalau ini belum cukup gila, bayangin kalau ternyata video iklan yang mereka puter bukan cuma video simulasi. Mereka muterin rekaman asli ketika drone tadi lagi terbang di langit Palestina dan menghujani warga di sana dengan tembakan. Sekilas terdengar nggak masuk akal, tapi ternyata di balik semuanya ini adalah urusan bisnis. Bagi perusahaan ini, tubuh warga sipil adalah target dan bangunan hancur adalah portofolio. Salah satu kolonel perang Israel bahkan pernah bilang kalau target mereka adalah biar numpas orang Palestina jadi segampang pesanan pizza. Semuanya dilakuin biar produk mereka bisa dapat cap udah terbukti di medan perang dan makin laku jadinya untuk dijual. Ya, banyak serangan di Palestina yang jadi ujungnya ajang uji coba teknologi Israel. Mereka dalam tanda kutip menguji banyak hal, senjata perang, mesin mata-mata, sampai metode ngambil alih suatu negara hingga ke akarnya. Karena ini semua, seorang jurnalis bahkan bilang kalau Palestina sebenarnya hanyalah lab eksperimen. Ada satu hal yang bakal tampak mencolok kalau kita ngeliat ke Gaza. Di sepanjang perbatasan antara Gaza dan Israel, ada tembok super panjang yang misahin kedua daerah ini. Dan bukan cuma tinggi, tembok ini juga nembus sampai ke bawah tanah, punya sensor gerak dan alarm peringatan. Ya, seakan kayak kelinci dalam kandang, Palestina dikelilingi tembok, kamera canggih, dan banyak pos penjagaan Israel yang udah nggak kehitung jumlahnya. Jadi makin benar-benar kayak laboratorium. Terus di laboratorium ini pihak Israel banyak bereksperimen dengan aplikasi. Misalnya perusahaan ini yang bikin aplikasi hacking super canggih yang bisa nyusup ke HP orang-orang Palestina, atau ada juga perusahaan yang bikin tentara Israel bisa patroli, motretin, dan nyetor biodata warga Palestina lewat satu aplikasi. Bahkan di sini ada semacam dalam tanda kutip sistem push rank buat banyak-banyakan setor biodata warga. Terus mereka juga bikin sistem kamera pengawas massal buat ngumpulin foto dan data pribadi setiap orang yang lewat. Gila bang, data-data yang dikumpulin ini bukan cuma jadi arsip semata, tapi benar-benar jadi api dalam sekam. Bahaya yang mungkin sekilas nggak kelihatan, tapi aplikasi ini bikin warga Palestina semakin gampang dimata-matain, diancam, dan tentu aja dijadiin target serangan. Semua yang kita bahas barusan adalah bagian dari paket penjajahan yang dijual Israel ke berbagai negara lain. Tapi apakah ini cuma dilakuin buat dapetin uang semata? Biar bener-bener paham, kok bisa bakal wawancara langsung sama orang yang ngedalamin isu ini, Anthony Lowenstein. Anthony adalah jurnalis yang banyak investigasi isu penjajahan Israel di Palestina, dan tulisan-tulisannya pernah menang banyak penghargaan. So money is part of it, yes. Obviously, a country
a country buys a weapon, a gun, a missile, a drone, and Israel gets money. That's true. But it's actually not just about money. I think it's more than that. I think it's partly also about influence. It's about making friends. Israel has, for example, sold lots of spyware, Pegasus and other tools. And when they sell it to a certain country, that country changes its vote at the United Nations when the vote comes up around Palestine. So, yeah, Israel, and I think it's also a way for Israel to deflect some of the global criticism that comes from its behaviour, from the occupation, from genocide, from treating Palestinians as second-class citizens, whatever it may be. Sometimes when I say they're friends, they're not. I'd say they're quite transactional, meaning that in some ways Israel is buying friends. You know, if you're a decent person, if you have to pay someone for your friendship, normally it's not a very good friend, right? It's a desperation. Salah satu temuan Anthony ternyata nunjukin kalau dalam 50 tahun terakhir, sekitar 130-an negara pernah beli teknologi perang Israel. Dan ibaratnya, sektor pertahanan udah jadi asuransi Israel buat ngejaga hubungan politik sama negara lain. Soalnya negara-negara lain jadi pada bergantung sama teknologi Israel. Has Indonesia bought any of Israel technology? So as far as we know, the answer is yes. Indonesia is quite a unique case because there is no official relationship between the two countries. Indonesia does not recognize Israel yet, although it seems to be the current president's desire to potentially recognize Israel, which to me would be an utter disgrace. So there's evidence to suggest that Indonesia has bought some forms of Israeli surveillance technology and spyware, and certainly if Indonesia and Israel become officially friends, it's guaranteed that Israel would sell a lot more of its equipment to Indonesia. And although Indonesia would claim it's going after terrorists and criminals, what always happens in every single country goes after dissidents, journalists, human rights workers, activists in, say, West Papua. And I think Indonesians need to be aware of this, that if you become friendly with a state like Israel, surveillance in this country will undoubtedly increase. There's no question about that. How can this occupation and genocide end, given that the ceasefire has been violated repeatedly? I mean, I think what needs to really happen is there needs to be in the last 2 years, all the huge global protests that we've seen. Everywhere. It's about taking that public outcry and outrage to political action. So I would say, for example, boycotts, divestments and sanctions. Without massive global pressure, economic pressure on Israel, this will never change. How do Israel manage to brainwash its society to give consent to a genocide? So within Israel itself, where there obviously is majority Jewish population, there is unbelievably effective brainwashing from very young. A belief that I'm not Israeli, but this is how they think, we as Israelis are under attack, we need to stay together, we need to fight the Palestinians, the whole Arab world hates us, they always hate us because we're Jews, everyone has always hated Jews. There is a very militaristic culture, so the majority of Israeli Jews serve in the military. The media within Israel, with some exceptions, is insanely nationalistic, racist, right-wing, not even right-wing, far-right. But in general, the Israeli press, it's really trying to convince people, not just a genocide, but long before October 7, to continue certain policies that maintain an indefinite occupation, saying that we haven't got a choice, we have to continue to occupy them. Tapi kalau gitu, apa yang bisa kita lakuin sebagai orang biasa-biasa aja sejauh 9.000 km dari Palestina? What can we as civilians do to help end the genocide? Well, in Indonesia, you can put pressure on your government not to normalize relations.
you can make more people aware that what Israel's doing is completely outrageous and wrong, illegal and immoral. I think in Indonesia, people can organize boycotts, they can support, they can show solidarity with Palestinians, they could give money to Palestinians if you have the means to do so. But a lot of it, to me, here is making it politically impossible for an Indonesian government to normalize relations with Israel because they fear the backlash. That's what the government here needs to feel, backlash. Ya, walaupun kedengaran brutal dan jauh dari kata manusiawi, nyatanya perang emang bisa menghasilkan keuntungan. Amerika, Prancis, Rusia, dan banyak negara lain punya strategi ekspor senjata yang sebenarnya nggak jauh beda sama Israel. Ketika perang Irak-Amerika meletus misalnya, ribuan triliun ngalir ke para pasukan perusahaan militer swasta Amerika yang kerjasama bareng pemerintah buat nganterin logistik, bikin makanan buat tentara, sampai ngebangun pangkalan baru. Sampai sini mungkin kita harus tarik napas panjang dulu karena semua ini emang gila banget dan bisa bikin kita ngerasa ngeri dan ciut. Tapi yang mungkin sering dilupain, keberanian bisa dimulai dari membuka mata. Mungkin tugas kita adalah jadi saksi bahwa kejahatan kayak gini pernah terjadi. Bahwa ada pihak yang harus bertanggung jawab. Agar hal ini gak boleh terulang lagi. Dan seperti biasa, terima kasih.